class 9 science kan lo zirla to do nga huneng mo chen class kan la lo wang to a video ko kan upload lo cha cha ra tuna kan ti chan le to do na ni a cholte kan nei rate oboka tna rang chonin class kan le ngal mo panga nang nin in lama eng in zir lai te in sikan ti to nu te kha in lo share vele cha cha rang atian chon hun kan mang chole do na ni class ma sa video nung bera khanin tisu chungchang kha kan soi hong zoi zoya ya introductory part kha chu kan soi non to lo mai anga tuna chuanin plenty sus kha kan soi chunzom le kha mom no na ni plenty sus kha a chart kha page 238 a khan lo entaila meristematic tissues le permanent tissues a de khan chen an ni a chuan meristematic tissues te anin chen zel dan te po kha video ma sa kan soi to a chun enge meristematic tissue chu ti te enge permanent tissues chu ni ta ti te kha tun video chuan kan soi do na ni ama sain what are meristematic tissues lo soi fia don ta la enge meristematic tissues kan ti te kha meristems kan ti khan ni boka enge omzi kan ti chuan nim a khanin cell in divide thin bi kan omani cell zong hi dam chuin an in divide lo an ni tur ang an ni nuwa in divide to lo an thi ma zong an ni ang kha ni reng top an oma chuti lain cell in divide reng pakhat pahnia chang pahni kha palia chang ne kha tianga pung reng kha an khang cell ho kha meristematic cells meristematic tissues kan ti te kha an lo ni ta ni anom na hmuna zirin chithum anom thaya plan sa hian chung te chu apical meristem anom thaya intercalary meristem anom thaya lateral meristem anom thaya ni engtenge har salaw lu tu kan soinga kan no chin chi ang apical meristem kan ti chuanin nimma po azik more achipa more omho thin ho kha apical meristem kan ni a enge anchang kaina kan ti chuan nim alo than zel thinan khan more khan cell khan lo in divide chara chuwan chon plan ten lo thang thei thin ani chula dang le a chuan intercalary meristem anom le intercalary meristem de chukhyang enom kan ti chuan internodes nuai chi a internodes base hanan omthin ani enge internodes chu chan nodes kan thria danga ya nodes chu nim hi han entaila plants hian entaila thingkung lian ani mo ate ni mo lai hol engpon ro se nim reng hi han entaila a leaf anna aron chor chhuana angte akung pui akung kal chho phot ta ni akung atang chon a leaf ron chor chhuana te oma a branch ron chor chhuana te oma a flower ron chor chhuana te oma khami aron chor chhuana point zela kha nodes kan ti ani a chumi nodes in kara engma ron chor chho velo na atlon zela kha internodes kan ti chu lo ni ta ni mawa chang hena fiang mawa chuna chang om dro a chang om zela khami a chang kha nodes ani a chang le a chang in kar a plain light ta kha internodes chu lo ni ta ni khalaya khan oma intercalary meristem chu engnange thokan ti chuanin heipo hi plant alo than thena turata na in divide an ni intercalary meristem ho kha chuan pakhat le chu lateral meristem om le enge lateral meristem chu ni veta ang lateral meristem ve thung chu thingkung alo oma plant pon ro se ma se example a thingkung kan mangang thingkung a khan an ombial kwal popani thingkung khalo tan bung ta la han achung lam ran en thata la an ombial papang chu eng nangen tho ve kan ti chuan a thang zonga cell kha in divide ve lawin alian zong in cell khan in divide ve thunga in divide omze kan thathiam ang chu cell kha anin thlapung cell khan in tipunga eng zong in asang zong ni lovin alian zong in chuwangin lateral meristem te chuanin thingkung te plants kha alian zong in an ti thang thin ani ti lai kha responsible for increase in width or girth of the organs with a girth ang zong alian zong khan an thang thin ani chuanin adot le chuanin permanent tissues kha kan soi fil adon nga meristematic plants sa tissue chin hin
thematic tissues le permanent tissues le ani meristematic tissues kan soi fia towa enge permanent tissues so chu ni veta ang permanent tissues kan ti da chu meristematic tissue lo ang tak khan a opposite ang lokin cell an ni tur ang anga ni to endinan mishinga example lo petaila cell chi sang kan nei kan ru in cell sang nei kan vun in cell sang nei kan sam in cell sang nei kan ti shol in cell sang nei kan thau in cell sang nei ya cell chi sang kan nei ma se kan pian tir chuan cell pakhat chaw kan ni cell pakhat chaw kan ni ya chu cell chang chon ro in divide cell chi sang ron chuak chu tian che chuanin plant sa po cell chi sang ron in siam enga tangin meristematic tissues kan ti tang khan dividing cells an oma chu dividing cells chu in divide aron in divide chuak ate kha an ni turang tak enge mon ron chang zel ani chumi an ni turang ang ni to in divide thei to lo thil danga chang thei to lo an thi ma kha selang ang ni reng to tur ho kha permanent tissues kan ti ho kha an lo ni ta ni engtenge niang chinia chen le thei permanent tissues ro hi simple permanent tissues an oma chun complex permanent tissues an omlia simple kan ti omzia chu kha tissue kha cell kan soi lo nia tissue ni kan soi tu cho chuan simple permanent tissues an oma complex permanent tissues an omlia simple permanent tissues kan ti chuan kha tissue kha cell chi khata siam ani complex permanent tissues kan ti ve thun chuan kha tissue kha cell pakhat aitamina siam ani ingi omzia kan soi fialiang simple permanent tissues kan ti chuan chi thum man om theia ka soi dan in dot kha kan lo man zelang chumo atul chuan kan lo jek thadon ni abul tang kan soi le lo kang kan kal thui main plant tissues oma plant tissues a chuan chinin om meristematic tissues le permanent tissues an om meristematic tissues po chi thuma om kan soi to chuan permanent tissues a khan chini om le chung te chu simple permanent tissues oma complex permanent tissues an om le a chuan simple permanent tissues kan ti chu cell chi khata siam complex permanent tissues chu cell chi khat item siam chuan simple permanent tissues kan ti te chu entinan parenchyma kan ti te collenchyma kan ti te le sclerenchyma kan ti te khalo ni tani chuan complex permanent tissues kan ti ve thun chu xylem le phloem te khalo ni ta a inge complex permanent tissue ni bin chan achan chu xylem pringot po hi cell chi li vel borina siamania phloem po cell chi khat itamina siamani kha complex permanent tissue ni big chan chu lon tani chuan ain dotin enge parenchyma enge collenchyma lo soi fi azoi le taila I'm a Siberian parenchyma lo soi taila kan soi ta khan simple permanent tissues kan ti ho chu cell chi khat manga siamani entir nan parenchyma kan ti chonin parenchyma tissue ni chonin enge niang parenchyma ta cell lir enge chi khat lir kha nom kho manga chu chonin parenchyma tissue kha an siam don ti na ni cell chi khat lir khatam de om kho ma chu chon parenchyma tissue kha siam cell chi khat chawinat kha tissue kha siam ani evmeo wangin simple permanent tissues kan lo ti ta ni chun engtin nge parenchyma cells te chu an om dan cell te chu living an ni cells are living and isodiametric living omzia chu an nung ti na nia isodiametric omzia chu abial cha ti na ni mai enge niang a length le a width kha a in chen de renga chu van abial cha chuanin parenchyma cells ho chu tight takin in rem lem lo kha tissue khan e thol takin in rema akar kwa te khan space oma chuanin parenchyma tissue te hi enge plant sa po anem lai region entin nan akwang anga te anna anga te azunga te par anga te kan mu china ni engen function engen tang kaina kan ti chun storage ani tlang puya plants ina an mamo turang te anda thatna tissue kha an nitlang puya chun photosynthesis at hlenna mun de pon ni chuanin parenchyma khan chlorophyll om chuanin chlorenchyma te pokan te china ni tissue pakhat collenchyma ning khan shet pal lawila chlorophyll om khan chlorenchyma ti kha kan ti china ni chuan buoyancy an pe bok
plans tui chung om chi ang ho te an lo lan theina chan chu parenchyma tas tissue san ni wang kha parenchyma tissue ni wang kha lo ni thin ani chuan a dut le a chuan collenchyma lo om le ta collenchyma tissue collenchymatous tissue te po hi a living thawani an nung ani cell nung an ni a tissue te hi chuan isodiametric thawani a kan soi ama kan soi fiat wang khan chuan in parenchyma laka danglam na chu intercellular spaces kan tia om zia chu cell le cell in kara gap om enge I munrok omakha atlem lutuk zok ani parenchyma ai khan chuanin abang vel khami a cell le cell an in signal vel zela kha I acha de usheta parenchyma ai acha tha a khong tha a enge tangkai na kan ti chuanin collenchyma tas tissue collenchyma tissue te hi enge niang plant parts planta enge plant ti khong tu an ni a leaf ti khong tu te akwang te khong tu te khatiang khani a plant nim na a thler mai lo na tur ta na lo pui tu an ni collenchyma tissue te mo chuan storage atan te pon ni ve thawa photosynthesis atan te po an ni ve thawani chuan atober a chuan sclerenchyma tissue kan soi le zoi yang sclerenchyma kan ti te kan chiat kan chin chen han tu chuan dead cells an ni ama kan soi te pahni kha chu living ve ven ni a sclerenchyma chu sclerenchyma ta cells chu dead cells an ni an puitlin nuwa a chung rila khanin protoplasm kan tia tuiril angkha tlemte oma chang chuanin om lo topani chuanin chinhin om theya fibers le sclerate chanom theya fibers chu an sei shata enge an seya an ria thai boka chuan a more le more kha a zoom lek thina chuanin enge niang cell le cell in dot cell le cell in kara khan akwa om china chu pit kan ti ni alema kan huang hiam chuan sclerates kan ti ve thunga chuan hei lema kan mo hian fibers ne kha chuan ang chi lo dewa chu an cha em dead cells an nia achunga kha chuanin achunga khan borwak ol kha om manglo ani amalin an om theya a hu ho te pon an om thin boka engen tangkai na kan ti chuanin thing te khong tu plants te khong tu tak meu khan ni sclerenchyma hi kha simple permanent tissues kan ti ho chu an lo ni ta ni ti khanin tun video tan chon kan du to le photanga next video complex permanent tissues ka chungchang kan soyanga enge an omzia ngatinge complex kan ti bin na chan eng cell tenge enge tangkai na ti te next video kan soi feel I don nia kan video kan soi tereng hi nota uluk takin lo chin chela kan textbook den te po khanin lo en copy la kan she thiam lo te chuan kan zot zel don ania thank you